Сәлеметсіздер ме? Мен Даниламын. Сегодня 13-й урок казахского языка. Сегодняшняя тема – мамандықтар, специальности. Давайте сначала учить слова. Жұмыс, работа. Жұмыс, работа. Дәрігер, врач. Дәрігер, врач. Мұғалім, учитель. Мұғалім, учитель. Кәсіпкер, бизнесмен. Кәсіпкер, бизнесмен. Сатушы, продавец. Сатушы, продавец. В русском языке, чтобы отрицать что-либо, мы употребляем «не». То есть «я не врач». А на казахском мы говорим «емес». Но только «емес» будет в конце предложений. И личное окончание тоже будет после «емес». Мен дәрігер емеспін. Я не врач. Мен мұғалім емеспін. Я не учитель. Сен сатушы емессің. Ты не продавец. Сіз кәсіпкер емессіз. Вы не бизнесмен. Вот таким образом мы можем отрицать, кем мы являемся, кем нет. То есть это означает, что личное окончание перемещается после «емес». Мен студентпін. Мен студент емеспін. Мен мұғаліммін. Мен мұғалім емеспін. Давайте теперь практикуемся. Помните, как образуется вопрос на казахском языке? Да, с помощью вопросительных частиц. Например, «Вы учитель» будет на казахском «Сіз мұғалімсіз бе?» Если ответ «да», то как вы отвечаете на это? «Я, мен мұғаліммін». А если вы не учитель, то «Жоқ, мен мұғалім емеспін». Давайте еще раз. Как спросить «Вы врач?» Сіз дәрігерсіз бе? Да, я врач. Я, мен дәрігермін. Нет, я не врач. Жоқ, мен дәрігер емеспін. Теперь фраза «Сіз жұмыс істейсіз бе?» переводится как «Вы работаете?» Если ответ «да», то будет «Я, мен жұмыс істеймін». Да, я работаю. Жұмыс, работа, істеу, делать. А если вы не работаете, мен жұмыс істемеймін. Это означает, что отрицание будет после корня глагола. И они образуются с помощью маме, бабе, папе. Жұмыс істеу, жұмыс істемеу. Сөйлеу, сөйлемеу. Отыру, отырмау. Тұру, тұрмау. Об этом будем говорить подробно в следующих уроках. На этом все. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Сау болыңыздар!